Abenturas d'Astérix. Las prencipales figuras. Cumo todo mundo sabe, acaba de ser traduzida para mirandés mais ua abentura d'Astérix, que se chama L Galatan. Yá stá a la benda. I era bono que toda la giente l mercasse para ler i para oufrecer als amigos. Se fur un éisito cumo l primeiro, talbeç inda bengamos a traduzir un terceiro. Cumo se chama an mirandés la purmeira abentura que fui traduzida, yá l'outro anho? Anton yá nun se te lhembra? Era Astérix l Gaulés. Ah, pus era. I bien que me partei de dar risadas. I se apresentássemos pa ls alunos de l nuosso curso la antrada de todas las abenturas, que fala de las prencipales figuras? Buona eideia. Anton ampeça tu, por Astérix. Astérix, l herói destas abenturas. Pequeinho guerreiro, guicho i fino cumo las streilhas, dan-le siempre las missones mais peligrosas. La fuorça sobrumana d'Astérix ben de la poción mágica de l druida Panoramix. Obélix ye l amigo anseparábel d'Astérix. Ye acarreador de menhires i gusta muito de chicha de cochino montés. Obélix stá siempre pronto a deixar todo para ir atrás de l sou amigo an nuobas abenturas, sequiá cochinos monteses i porrada a ringalheira. Panoramix, l respeitábel druida de l'aldé, apanha bisgo i purpara las pociones mágicas. La sue maior ambenção ye la poción mágica que dá ua fuorça sobrumana a quien la bebe. Mas Panoramix ten outras receitas an reserba. Cantadorix, l bardo. Las oupiniones subre l sou jeito varían. El cuida que ye un génio, mas todo mundo acha que el ye un sprésio. Quando stá calhado, ye un buon cumpanheiro que até se gusta. Regedorix ye l maioral de la tribo, pimpon, baliente i seconfiado. L bielho guerreiro ye respeitado puls sous homes i temido puls sous einemigos. Regedorix só ten miedo dua cousa, que l cielo le caia anriba la cabeça, mas ye cumo el diç, manhana nun será la béspera deste die. Cumo quédan apresentadas las prencipales figuras destas abenturas, pa la próxima lição podemos ler eiqui un cachico de cada ua de las abenturas que yá fúrun traduzidas. Que achais? Buona eideia. Queda anton terminado.